Қалдарыңыз қалай? Мен міне сылдырмағымның тамағын істеп қойдым. Қойдың еті осы жол. Бөденені қойдық біз қазір. Строго қойдың сұрпасын ішеміз. Қазір әжесі езіп береді. Етін турайып. Мына жақта мантым істеп жатырмын. Мына жақта мен дайындалып жатырмын. Неге? Ақырындап. Мен қазір жақсы көретін інілерім келе жатыр өзім бауырларым. Шайға қош келесін. Шай қойып жатырмын. Олардың ең жақсы көретін сюрприз қазір әже құртын. Дастарханға қоям, қасына сармайымды қоям бұйырса, сөмене керемет дастарханға көркі болатын бұл өзімнің әже құртым. Негізі әже құртым дастарханға осы қойған дұрыс. Ұмытып кетпеңіздер, арасында алып тұрыңыздар әсіресе. Ақтөбе, fashion is my profession. Короче, мы решили снять квартиру. Мы здесь.